kalian. Ini Ibu Salim di apa namanya di ruang tamu. Ya, ini saya akan melakukan edukasi tentang gizi nanti waktunya 10 sampai 5 menit di video berikutnya. Itu dulu. Itu tanda tangan di sini. Tanda tangan kasih nama. Itu disebabkan oleh bakteri yang namanya bakteri mikrobiota. Untuk cara penularannya itu lewatnya droplet atau udara. Jadi penting sekali untuk kita memakai masker agar tidak ikut tertular. Jadi nanti misal simbang batuk kok jangan buat pakai masker, itu resiko tertularnya tinggi. Jadi bagusnya simbang ya pakai masker, jadi nggak pakai masker. Untuk tanda gejalanya yaitu batuk berdahak selama 2 minggu atau lebih, terus batuk bercampur darah, sesak nafas, nafsu makan menurun, berat badan menurun, berkeringat di malam hari selama 2 malam. Sing baik pripun sesek. Iya, sesek. Kali batuk badan. Badan. Nah, untuk pencegahannya itu gunakan masker yang paling utama Ibu. Jadi untuk memutus rantai penyebaran, cuci tangan, etika batuk yang benar, sama minum obat secara teratur. Nanti untuk etika batuk saya jelaskan di belakang. Untuk gaya hidup yang sehat yaitu harus makan makanan bergizi, ada sayurnya, makan Ibu, ada lauknya, jangan makan instan maksudnya makan Ibu. Terus ventilasi di rumah harus cukup, jadi jendelanya dibukain biar nanti matahari bisa masuk ke rumah. Terus berjemur di pagi hari, sama olahraga, jalan-jalan nggih Mbah, terus mboten lumrah teng sarean mawon mboten nggih, sama tidak mau simbah mboten nggih. Untuk yang selanjutnya yaitu cuci tangan sama etika batuk, nanti bisa dipraktekkan nggih langkahnya sama etika batuk. Nah, etika batuk ini kalau kita keseharian biasanya itu batuk atau gini, nah itu salah ya Bu. Jadi nanti kumannya itu berpindah ke tangan. Nah, kalau kita nggak cuci tangan, nanti kita mau apa-apa itu jadi sumber penyakit. Nah, yang benar itu harus pakai masker kalau batuk, kalau tidak dengan lengan bagian dalam. Ngoten Bu. Ngoten. Ya. Untuk yang ketiga bisa pakai tisu atau sapu tangan. Nanti setelahnya dibuang. Kalau sapu tangan bisa di ya, ngoten jadinya. Untuk setelah ini jangan lagi batuk pakai tangan. Ngoten Ibu sudah tidak boleh sekarang. Ngoten Ibu. Oke. Tak tontonkan video cara batuknya Bu. Cara batuk yang benar itu sebentar. Nah, yang pertama pakai tisu atau sapu tangan. Nah, setelah itu